dilabuki. Gabe maila, maila, maila rohaki ndang tara lusi awito sukun ni comai markabus madamang dainang tuakana toropi gabe luku marabura hapuasang niar sakti. Si sohot nang longan sahutai lau makatai taringot parboga soki. Hau pedukon mardalan kokon jauh-jauh tua katodo si sohot dapat maari nau tar surat diudangani maroan ma akan nakora menghadapi pestai tulongang jala tarhato tong sang sude loloani alai soada hoito dilabuki. Gabe maila, maila, maila rohaki ndang tara lusi awito sukun ni comai markabus madamang daina tuakana toropi gabe luku maraburan hapuasani yang sakit.